Ang mga buutan, masaligan og ligdong kiwalanon. Kasama eto are good. Pagkakapitan, ang atong tingog June Dumaog. Pagka-barangay Kagawad, pagpanag-iya sa panubig og infrastruktura. Engineer Grace Katubig. Saktong panarbaho og panginabuhian Alan Sanchez. Ligon nga pamilyang Kiwalanon. Region 10 Model OFW Family. Angga Mankikes. Tingog sa Kiwalanon. Kasamang Judy Etom. Himsog nga Kiwalanon. June Roflo. Mabibong og malinawong kiwalan. Kiking Guevara. Kalambuan sa kapurukan og libreng edukasyon. O King Demesilio. Piliun ta sa umaabot nga Oktubre 25 barangay election sa Barangay Kiwalan. Pagkakapitan June Dumaog. Pagkakagawa kasama eto are good. Katubig sa Sanchez Mankikes. Etom R Roflo Gu Guevara D Demesilio. Kasama eto are good. Ayaw og kalimot mabuutan og ligdong kiwalanon. Pagkakapitan June Dumaog. Kasama eto are good. Ang mga buutan og ligdong kiwalanon padayon sa paglambo Barangay Kiwalan.